I mean, that's Megatron. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di sana aja channel. Untuk kali ini kita mau unboxing LS-06 dari BMB atau Megatron. Oke, ini kasusnya besar banget kasusnya dibanding LS-03F yang Optimus Prime. Oke, langsung saja. Ini masih MISP. Salad box, oke, masih segel ya. Oke, langsung saja nih kita unboxing. Oke, boxnya besar guys. Ini dia masih bubble wrap. Oke, mari kita buka. Bubble wrapnya masih rapi, LS-06 Tank Mega Commander. By the way, ini yang third party ya, jadi nggak lisensi dari Transformer. Kalau yang resmi itu dari Hasbro ya untuk saat ini. Ini dia depan, samping, nah ini untuk usia 6 tahun ke atas ya, tidak cocok untuk balita. Ini boxnya kita buka. Jadi ada perekatnya ya guys. Kelihatan spoilernya. Ini gambarnya mode robot dan mode tank. Saya keluarin dari boxnya ini. Ini dia. Nyala juga. Oke, yang pertama kita dapat manual book, cara-cara transform. Ini mode drop, ini mode robot. Oke. Terus kita dapat aksesoris pengganti. Ini ada lengan capit. Ini juga ada artikulasinya. Keren banget nih. Ini kalau yang kecil nggak ada artikulasinya. Ada ini seperti apa, catnya seperti metal kayak guys ya, tapi ini dari plastik. Cuma bagian partnya yang tubuhnya itu kebanyakan dari plastik.
kemarin udah besar banget dan detailnya keren. Detailnya keren nih. Nah, ini detail mukanya. So unwise. Bisa panjang nih. Nah, ini bisa panjang, dan ini buat ngebunuh Optimus waktu di hutan ya, mau nyelamatin Sam, ditusuklah dia sama ini, terus sambil ngeblast nembak. Sam, where are you? You're so weak. Sam, run. Nih terang banget nih cannon blast-nya, terus matanya juga nyala. Keren banget. Ini dia wajahnya, serem. Ini cannon blast-nya. Oke. Kalau yang Dream Factory kemarin yang ukuran sama dengan Legendary Toys ya. Oke, sekarang kita komparasi dengan Bumblebee Weijang ya. Nah, ini hampir sama nih tingginya. Ini segini. Ini komparasi dengan Legendary Toys Optimus Prime. Kecil ya, paling kecil nih Legendary Toys. Sekarang kita sandingkan dengan BMB Optimus Prime yang Dark of the Moon. Pas ya, komparasinya pas. Ini dia komparasinya dengan BMB Optimus Prime yang LS-03F. Pas ya. Oke, sekarang kita coba artikulasinya untuk menghadap kanan kiri bisa 360 derajat. Untuk atasnya bisa full, untuk tangan 360 derajat pastinya. Oke, kanan kiri sama ya. Kita lihat detail tangannya, artikulasinya kanan kiri, atas juga full. Nah, ini yang menarik, jari-jarinya ada artikulasinya juga. Ini juga ada artikulasi. Oke. Untuk yang sebelah kanan ini, nah ini perbedaannya dengan Dream Factory juga. Ini ada tambahan satu capit di bagian samping. Dream Factory tidak ada ya. Ini panjang dan ini bisa ditekuk ke belakang, diumpetin. Oke. Dan ini berat banget ya.
Oh ya, untuk nunduk juga lumayan, jadi dia tidak di leather tapi di belakang leather ya. Untuk kaki lumayan, nah, karena kembali dia karena dia berat, ke depan juga keren. Oke, sekarang kita ganti tangannya. Cara ganti tangan kanannya ini ada bolong lengan ini yang udah saya ganti tangan satu, tapi aku lebih suka Canon yang tadi ya, jadi bisa nyala kan. Bagian kaki lumayan detail. Don't deserve to live. They deserve to choose for themselves. And you will die with them.